Mais je suis fou, ce sont mes pas au sol, ce sont mes propres pas. Je ne fais que tourner en rond dans ce coin de forêt. Cet arbre que je vois, je le rencontre pour la 3e fois. Ces herbes couchées au sol doivent être l'œuvre d'un quelconque animal. Il n'y a personne d'autre ici. Il n'y a personne d'autre que mes propres peurs. Il n'y a rien ici. Rien ne pousse et rien ne vit. Bon sang, je le sais bien. Il n'y a personne d'autre que nos propres peurs. Je suis une dent de sagesse. Je suis une dent de sagesse. Je suis une dent de sagesse. Je pousse, je sors, je vis. Je ne demande qu'à croître et à m'accroître, à me multiplier comme mes semblables. Je tire, je saigne, je m'enracine et je mâche. Je suis une folle en marche, blanche et pure comme une vierge, le jour de ses noces, qu'une robe de chair enveloppe, blanche et belle, émaillée. Je suis la sagesse incarnée. Je suis une folle en marche, blanche et pure comme une vierge. Je suis une folle en marche, blanche et pure comme une vierge le jour de ses noces, qu'une robe de chair enveloppe, blanche et belle, émaillée. Je suis la sagesse incarnée. Dans le noir de vos bouches, je luis, transcendant la douce et sensible gencive de vos molaires. Comme un hymen, je perce la peau souple, comme une fleur la terre pour s'épanouir dans la lumière. Ici, ma lumière n'est que cavité, sombre caverne, humide mais chaude. Sagesse. Je me fais une raison, reste blottie dans mon foyer pour ne me montrer que rarement et toujours accompagnée. Je suis de celles dont la beauté ne se voit que dans la foule. Seule, je suis affreuse et inutile. L'unique sagesse n'existe pas, fût-elle émaillée. Je ne souffre même pas. Mais les voir comme ça, dans mes mains glacées d'effroi, alors que l'instant d'avant, elles étaient encore dans ma bouche comme dans un coffre-fort, et que je vois ces émaux blancs briller dans le creux de mes paumes plutôt que derrière mes lèvres, je me sens vide, je me sens creuse, je suis comme mes paumes, mon corps creux, ma bouche, bientôt les orbites de mes yeux se creuseront, mes joues et les oiseaux viendront les dévorer. Mes dents, elles tombent, elles ne sont plus là dans ma mâchoire. Désormais, elles sont là au creux de mes mains, et si l'une d'elles tombe, il pousse à l'endroit exact de la terre où elle est tombée un arbre. Et cet arbre pousse à une vitesse extraordinaire. On le voit croître, petit, vert et fragile, mais avec cette volonté tenace de vivre, cette rage, cet instinct de survie. Et l'instant d'après, il est là, au-dessus de nous, protecteur et majestueux, avec des ramures, comme si 1000 ans avaient passé. Mes dents tombent, je suis jeune pourtant. Sont-ce des dents de lait? Une deuxième série de dents de lait. Et il pousserait enfin dessous les vraies dents d'adulte, ou bien seraient-ce éternellement des dents de lait? Ainsi, il n'y aurait pas de mal à reboiser la forêt, comme une déesse sylphide. Mes dents sacrifiées seraient des dons à la terre des forêts. Il en tombe encore une autre, et pousse encore un arbre, et un arbre. La peur m'en a fait lâcher les autres. Recueillie dans ma main, et voilà qu'à l'emplacement même de cette clairière, là où le soleil clair perçait l'instant d'avant, règne la fraîcheur ombragée d'une douce forêt, qui sent encore le bois vert, mais dont l'écorce est déjà dure comme une résine sèche. Ma fille forêt, car tu es bien ma fille. J'ai enfanté une forêt, je suis mère déesse d'une forêt. Cette clairière est mienne, je l'ai enfantée. Un jour j'y reviendrai pour m'y reposer, m'y étendre une dernière fois, et mourir parmi les miens, qui eux aussi auront bien vieilli. J'y reviendrai quand j'aurai fait le tour de cette forêt, quand mes pieds seront usés, quand j'en serai sortie, et quand la force des choses m'aura contrainte à y revenir, parce que ce sera ma place, et que je n'aurai plus ma place ailleurs, que ce sera ici mon pays, et que je devrai y mourir, y ayant laissé le sang de l'intérieur de moi-même. Mais que je suis bête, je suis seule depuis si longtemps que je délire. Je me sens si seule. Pitié ou par pitié, qu'il vienne quelqu'un. Faites que quelqu'un vienne qui soit autre qu'une bête, qu'un arbre
ou un rocher. Je ne veux pas mourir seule. Je suis si lasse de marcher et n'ai pour seule compagnie que mes propres peurs. Je l'appelle, et viendra, un inconnu bon ou mal, mieux que la solitude pourvu qu'il soit là. Je le murmure encore une fois, j'invoque. Je ne veux pas mourir seule.